Helo. Heddiw mae dyn ni am symud o gwmpas chydig bach mwy, felly codi ac ista ydy'r gêm heddiw yma. Fedrwch chi weld bod yng nghhwysau i wedi agor. Mae'r ddwy law, dwi'n mynd i gadw nhw ar yng nghhwysau, ac yna dyn ni am sefyll. Rwan, os na fedrwch chi sefyll, neu os oes gennych chi anhawster sefyll, dwi eisiau chi gwneud yr ymarfer yma tra bod ni yn sefyll. Cwysau'r agor, dwy law ar y cwysau, trwyn dros y bodia a ffwrdd â ni. Ymestyn i fyny, am y to, ac i lawr, a gostwn y corff. Yr camgymeriad mwyaf mae pobl yn neud ydy, maen nhw'n gwthio'r pennaglinia dros y bodia. Peidiwch gwneud hynny. Trwyn, ymlaen, gwthio i lawr efo'r ddwy law, ac yna ymestyn i fyny. Pan da ni'n mynd yn ôl i'r gadar, dwi eisiau chi bwsio'ch pen ôl yn ôl, hips yn ôl. Trwyn ymlaen, peidiwch disgyn, ac yna i lawr. Ac yna eto, i fyny, ymestyn efo un braich gostwng yn ôl i lawr, ar ochr arall, ac os na fedrwch chi wneud mor sydyn â fi, peidiwch poeni. Os da chi angen cadar i helpu chi o'ch blaen, champion neu ffon. Ac yn eto, i fyny, a hyd yn oed yr ymarferion syml yma fedrai deimlo'n nghwysau i'n gweithio. Ac eto, ymestyn i fyny, am y to, ac i lawr, ac yna unwaith eto i'r ochr arall. Ac yna, yn hytrach na cadw'r cwysau ar agor, dowch nhw'n nwan yn agosach at ei gilydd, beth da ni'n galw'n paralel. Hynny yw bod y draed a'r penegliniau'n gwynebu union yr un ffordd. Rwan, da chi mond yn cael codi jyst mymryn allan o'r gadar. Trwyn yn symud ymlaen. Unwaith dwi'n teimlo fwy o pwysau yn rhaid, dwi'n gwthio i lawr, codi mhen ôl i fyny, ac yna gostwn yn ôl i lawr. Ac eto, i fyny. Ac os ydych chi'n ffeindio hwnna'n hawdd, wel mi fedrwch chi roi'ch breichiau tu ôl i'ch cefn. I fyny ac i lawr. Sgwni faint ohonoch chi sydd adra, sydd yn gadael i'r penagliniau rowlio mewn fel hyn, ylwch? Fel yna. Felly dwi eisiau chi drio'ch gorau glas i gadw'r penagliniau ar wahân, heb rowlio ar y bys bach. Gwthio, ac yna i lawr. A da chi'n gwybod pa mor passionate ydw i ynglyn â ymarferion gwaelod y corff. Pwysig, pwysig, pwysig iawn. Cwysa, pen ôl, unwaith eto ac i lawr. A mae'n siŵr ma'ch cwysa chi wedi blino. Agorwch y cwysa allan. Dyrwch un llaw neu braich ar y goes, ac yna dwi eisiau chi gadael i'r braich yma hongian tuag at y llawr. Ac yna dwi eisiau chi ymestyn a symud a swingio'r braich i fyny ac i lawr. Ac os fedrwch chi, dwi eisiau saib bach ar top y symudiad, ac yna i lawr. Saib bach y fanna, ac i lawr. Unwaith eto, di'r ysgwydd yn gwneud sŵn i chi doch. I fyny, beth am llaw tu ôl i'r pen, ac i lawr. Unwaith eto, a dyn ni mam newid i'r ochr arall. Mae yn bwysig hefyd, pan dyn ni'n dŵad i fewn i'r siap yma, bod y chest yn codi mymryn bach fel da chi'n gweithio'ch cefn. Os di'r pen yn aros i lawr, sbiwch siap yng nghefni, mae o'n grwn, felly triwch arbed gwneud cefn crwn. A dwi am swingio'r braich, beth am y saib bach ar top y symudiad. Da ni'n gweithio trwy'r ysgwydd, gweithio trwy'r cefn, i fyny ac i lawr. Beth am rwan, llaw wrth ymyl y pen. Mae hwnna'n job tydi hwnna. Ac eto, ymlaen, tu ôl, swing, ymlaen, tu ôl, ac yna gorffwyso. Traed yn ôl at ei gilydd. Cilchoedd. Argol ma' 'na sŵn o fanna. Cric, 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 cric. Fel dwi'n symud yn wylo o gwmpas a'r ffordd arall. A beth am cynnwys y penelyn? A beth am cynnwys y sgwydda? Fel bod y cylch yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Ac agor y cwysa. Beth am plygu mlaen? Un llaw ar y llawr ac yn ôl i fyny. Dwi'n teimlo'r hips fan hyn yn gweithio. Beth am llaw arall ymlaen? Ac yna nôl i fyny. Beth am y ddwy? I lawr â ni, cefn yn gweithio, ac i fyny, ac anadl mawr i mewn. A na fo am heddiw. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau.